Oke, selamat pagi. Kebetulan saya berada di Bandara Soekarno-Hatta. Ini jam 4.12. Jadi untuk check-in mandiri, caranya seperti ini. Apabila pesawat kita adalah MR, kita akan kebetulan pesawat saya MR, terus tinggal centang, lanjutkan, terus centang, lanjutkan ya, terus check-in. Check-in masukin kode booking. Contohnya kode bookingnya adalah Q Y L L P ZN. Nah, bentar. Jadi kita tunggu proses sampai selesai. Nanti udah selesai nanti. Oke. Nah, ini tinggal cetak. Nah, di sini udah tinggal cetak ini ya. Jadi cetak. Kita tinggal menunggu waktunya. Nah, jadi ini sudah proses pencetakan. Oke, sudah selesai. Tinggal selesai, tekan selesai. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat.